Dâ' salèrana sè molja Kèyaè Haji Musleh Adnan sarengngan Kèyaè Haji Ali Rifki, abdhina ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor abdhina ana'zimi. Akhussu bidzikri wat ta'zim, ajunanèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji D. Zawawi Imron, wa yalihi Kiai Haji Ali Rifki Abdullah, wa man ma'ahuma minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat tuan rumah sekeluarga Ubaidillah, sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ acara walimatul aqiqah atas ampon lahirnya putri beliau, sè asmana bâdâ è attas, ta' onèng sè maca adzan kaulâ. Syaikha ponapa? Juinia Kis Ubaid. Korang parèksa jhâ' bahasa ka'emma ponapa. Èngghi mungkin Kiai Zawawi Imron yang lebih paham gitu. Korang parèksa jhâ' bahasa ka'emma. Ponapa Afrika, ponapa. Kalau Syaikha jelas itu bahasa Arab, tapi Juina Kis, wallahu a'lam, kaulâ ta' onèng jhughân. Èngghi. Èngghi, Kiai Zawawi Imron jhughân ta' onèng, ponapa polè Muslim onèng. Èngghi usaha tanya ka eppa'na panèka. Jhâ' ponapa artèna. Sè sossa tako' bapa'na pas ta' onèng jhughân artèna. Kèng ghun neng YouTube, umpama bâdâ, pacarapat, umpama. Èngghi, ya, anak yang bernama seperti mana, sebagaimana yang tertera di belakang, malar moghâ dhâddhiyâ pottra sè salihah, sehat, sihatal qalbi wal jasad. Dhâbuna Syekhana Khalil bin Abdul Latif, sè èpènta, "Sa'altuka Rabbi sihatal qalbi wal jasad." Atèna sehat, bhâdhânna sehat, sehingga juntrong ibadah dâ' ajunanèpon Allah, jadi wanita salihah, mabhunga ka orèng seppo duwâ'na. Amin. Sadhâjâ para undangan, hadirin rahimakumullah. Singkat pamator. Bâdâ tello' rumusan sè abdhina matora dâ' ajunan tentang kadhi ponapa orèng seppo ka'dinto aghâdhuwân cita-cita terro aghâdhuwâna na' poto sè saè. Berawal dari hadis qudsi sè èpadâpa' sareng para ulama, kong-langkong Al-Habib Umar bin Hafid bin Salim, nalèkana sèdhâna Al-Habib Abu Bakar Al-Adni kemarin, bahwa mènabi bâdâ kabulâèpon Allah ka'dinto ta'at ka Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal èridhoi sareng Allah. Bilâ èridhoi sareng Allah, maka orèng ghâpanèka bhâkal èparèngè barokah sareng Allah. Bânnè namong barokah è dâlem kaodi'na, tapè barokah è dâlem tatèngghâlna. "Idza atha'ani 'abdi raditu 'anhu, wa idza raditu 'anhu baraktu fihi wa baraktu fi atsarih." Kemudian kita banyak bertanya, aponapa pondok-pondok besar? An-Nuqayyah, Lu'-Ghulu, Al-Amin, bân laènnèpon. Kantos samangkèn ka'dinto tetap lestari. Bahkan èlanjuttaghi sareng pottrana ka'dinto sajân rajâ. Peddhâng perkembangannya, signifikan perkembangannya. Secara fisik, iya, jumlah santri, iya, khirrijina, alumnina, ka'dinto perannya di masyarakat juga jelas, iya. Mengapa? Karena perintis dhimèn, muassis dari pondok pesantren itu taat dâ' ajunanèpon Allah. Nah, kita ini adalah dari sebuah lembaga terkecil. Bânnè pesantren, bânnè lembaga pendidikan. Tapè ka'dinto adalah lembaga pendidikan pertama dan utama bagi anak. Al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah lembaga pendidikan al-ula, yang pertama dan utama. Dhâddhi bânnè ghun al-madrasatul ula, tapè al-aula, aula yang lebih utama. Mengapa demikian? Karena lahirnya seorang tokoh besar, kènto berangkat dalam lingkungan yang luar biasa. Dhâddhi mènabi lingkungan yang melingkupi awal hidupnya dia, ka'dinto saè, maka akan tumbuh karakter sifat dasar sè saè. Walaupun, mohon maaf, walaupun genetik ka'dinto juga berpengaruh. Berpengaruh. Abdhina matora bahwa genetik ka'dinto berpengaruh. Dulu, è nalèkana Nabi Khidir tapangghi sareng Nabi Musa, seringkali Nabi Khidir ka'dinto ditegur oleh Nabi Musa, sè Nabi Musa ka'dinto pegangannya adalah koridor syariat. Sedangkan Nabi Khidir tidak. Ilham langsung. Ilham langsung. Mangkana sè bânnya' ngarang-kèrang kètab tauhid, jhâ' di-ngodiyaghi, abhidhâ'aghi pangkaddhâ Nabi Musa bân Nabi Khidir. Nabi Khidir bân Nabi Musa, tèngghiyân Nabi Musa pangkaddhâ. Karena Nabi Musa nabi, Nabi Musa rasul, Nabi Musa ulul azmi. Sedangkan Nabi Khidir ka'dinto masih khilaf. Beliau itu nabi apa bukan? Apa wali? Ghi khilaf. Cuma, kenapa diceritakan seperti itu dalam Al-Quran? Jâ' ulama ka'dinto. Maaf, ka'dinto hanya perbedaan pendapat. Sampèyan jhâ' andi' ngampol. Iyâ kan biyasa, "Ma' dâ' iyâ, kèya." Jhâ' andi' ngampol. Mangkana banyak baca mèlè ta' ngampolân. Ka'dinto para rabu, aponapa sampai ditampilkan begitu dalam Al-Quran? Ditampilkan ada Nabi Khidir supaya kita memahami bahwa apa yang kita hadapi neng alam ka'dinto cem-macem bârnana orèng sè parlo ka Allah. Bâdâ sè lèbât pengetahuan, kecerdasannya Nabi Musa. Bâdâ sè lèbât langsung ilham, pas urusan gaib malolo, Nabi Khidir. Abâ mon pas neng è dhunnya ka'dinto padâ bân Nabi Khidir kabbhi, abâ musibah nè. Na'-kana' biyasa ju'-toju', ju'-toju' èpatè'è, Pak. Kan ghu sala, sala napa kadhi sè na'-kana' kènè' èpatè'è? Ternyata ka'dinto sè èpatè'è, ternyata sè ètanya'aghi sareng Nabi Musa. Nèka ta' andi' sala. Pas èpatè'è bân-sarombân ka'dinto. Ini masih suci. Apa kata beliau? Ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal dârâka ka rèng seppona. Ka'dinto pas negghu'na Nabi Khidir kabbhi. Musibah nè. Bâdâ parao, lobângè, Pak. Dhâddhi jhâ' sakèng panjhennengngan mangghi'in mobil è kanto, pèthar-centhar, Pak. Apa? Tangkep polisi jhâ' la pola. Dhâddhi, sè jelas ka'dinto ghâdhuwânna Nabi Musa para rabu, sè jelas koridor syariat. Kèng bâdâ pajhât makhlukka Allah, kabulâèpon Allah, sè parlo ka Allah, sè padâ bân Nabi Khidir sifatta. Ca'èpon kaulâ bân ajunan èsebbhut wali-wali jadzab, wali-wali majdzub. Pon. Ka'dinto nalèkana tembok ka'dinto bâdâ robbhuwâ. Nabi Musa ka'dinto nalèkana maso' ka sèttong dhisa sareng Nabi Khidir ta' èdhep-èdhebbhin. Sobung orèng sè jhep-ngèjhebbhin. Pas bâdâ tembok robbhuwâ. Èbângon sareng Nabi Khidir. Sampon èbângon sareng Nabi Khidir, ka'dinto pas ètegghur sareng Nabi Musa. Rogi ajunanna bângon tembok ka'dinto. Apa-napa? Molaè ghellâ' kita tadâ' sè dhep-ngèdhebbhin. Tèghâl molaè bângon dhibi'. Apa jawaban Nabi Khidir? "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah, wa kana tahtahu kanzul lahuma, wa kana abuhuma saliha." Tembok ka'dinto Musa, bi' dhân kaulâ èbângon kèngèng pakon Allah. Pakon ngormat dâ' kaduwâ ana' yatim sè bâdâ è kottha panèka. Nyamana Sorim bân Asrom dalam tafsir. Sorim bân Asrom. È bâbâ'ânna ka'dinto Musa, ka'dinto bâdâ lèmpèngan emmas, lauh min dzahab. Bâdâ lèmpèngan emmas. Lauh min dzahab. Ka'dinto, Ma' lè èghuna'aghi nalèkana ghu'-lagghu' na'-kana' yatim bilâ ampon dewasa. Mengapa, kenapa anak ini dihormat? Sampè' pakon hormat sareng Allah. "Wa kana abuhuma shaliha." Karena orèng seppona ka'ènto orèng bhâghus. Sajâ'èpon Ibnu Abbas, sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto sè bhâghus bânnè pottrana, tapè sè bhâghus orèng seppona. Berarti ka'dinto kan genetik, keturunan. Jadi, ndak bisa memang dibohongi. Keturunan iya memang. Jadi, wah, orang mau mengingkari keturunan itu ndak ada pengaruhnya. Salah, ilo ini. Jadi, keturunan. Mangkana ponapa sè èkalako sareng orèng seppo, ka'dinto para rabu bhâkal toron. Jhubâ' otabâ bhâghus. Jhubâ' otabâ bhâghus. Ma' sapanèka, buktèna, "Man zana zuni." "Man zana zuniya, walau bihitan." Sapa orèng sè pernah azina, olatè bâdâ katerrangan. Zuni, sènga' ngastètè katoronna bhâkal èzinaghi bân orèng. Ka'dinto. Pas ta' parcajâ'â para rabu. Sampè' Allah dhibi' neng dâlem hadis qudsi adhâbu, "Wa idza asani abdi la'antu sakhittu anhu, wa idza sakhittu anhu la'antuhu, wa la'nati tablughu sabi'a min waladihi." Mon bâdâ tang kabulâ lebur ma'siyat ka sèngko', buktèyaghi, yâ, engko' duka ka orèng jârèya. Engko' mon duka ka orèng jârèya, engko' bhâkal alaknat ka orèng jârèya. Engko' mon alaknat ka orèng jârèya, kèngaè, tang laknat rèya bhâkal tembus sampè' ka pèttong toron dâri na' potona. Sehingga kenapa kita disuruh baca istighfar? Kenapa kita disuruh baca sholawat? Karena dengan baca istighfar kita minta ampun kepada Allah, kemudian dosa kita diampuni, maka na' poto tidak akan pernah mengerjakan kelakuan sè jhubâ' akadhi yang pernah kita lakukan. Jadi, tidak sesederhana pèra' ghun abâ' ka'ènto maos istighfar, ma' lè èsapora dhusa. Tapè orèng sè maos istighfar, ka'dinto jhughân èman ka na' poto tako' alako sè padâ sama seperti kita. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas sampèyan padâ adhâbu sapanèka, "Masa ada dosa diturunkan?" Yâ sobung, sèra sè ngoca' dosa diturunkan? Sebab akibat. Sebab akibat. Jadi ka'dinto para rabu. Karena kenapa? Karena kita ka'dinto odi' di alam dunya, khususèpon umat Nabi Muhammad. Èjellassaghi dalam hadis, "Ummati ummatun marhumah, laisa adzabuha fil akhirah, innama adzabuha fid dunya." Olatè bâdâ hadis. "Umatku itu adalah umat yang diberi rahmat oleh Allah. Dia tidak akan pernah merasakan azab di akhirat. Semata-mata azabnya ka'dinto èpasèttong neng è dhunnya." Jadi, apa yang terjadi kepada kita, musibah yang terjadi, sakè' bân lain sebagainya, ka'dinto èstona kèng ma' lè ta' èazab ghu'-lagghu' neng akhirat. Jadi, mangkèn ka'dinto. Jâèpon Ki Ali Rifki, Ki Buru, bahwa bayi yang dilahirkan ka'dinto prematur katanya. Kini, wah, niat manabi mat-salamet terro mabâdâ'â walimatul aqiqah pangajiân. Ki samangkèn nèka, pon. Jhâ' duka, jhâ' ka Allah. Ma' bâdâ iyâ tangana. Jhâ' ibu'na la marè-marè susu sè anu. Adâ' susu ta' susu. Mon kèng jhâ' la èparèngaghi ta' bisa. Sami sareng binè abdhina ècapo' panyakèt ka'dissa'. Nèng-onèng pas bâdâ tumor di sumsum tulang belakang. Sana tanya ke dokter spesialis bedah saraf, "Ini apa, Dok, penyebabnya?" "Tidak tahu." Padâ tidak tahu ghi, makè dokter. Oh, tahu lah, sè kodhu operasi. Tugas kami jika ada penyakitnya, mengangkat penyakit, selesai. Jadi, memang tidak tahu. Mon la kadhung ètètèpna, pasèra sè onèng? Ya, tidak tahu. Ketika meninggal dunia, kenapa meninggal? Ya, tidak tahu. Èngghi, kan? Oh, èngghi. "Man lam yamut bisayfi, mata bi ghairihi. Ta'addadatil asbab, wal mautu wahid." Ca'èpon ulama. Orèng jârèya mon ècocco dâri peddhâng ternyata ta' matè. Nang-tennang, ghu'-lagghu' bhâkal matè, ta' osa cocco. Ta'addadatil asbab, sebab kematian tuh banyak. Wal mautu wahid, tapi kematian tuh hanya satu. Syekh Ali Jabir apidato è attas panggung, èlonca'è bi' orèng, ècocco. Ta' sèdhâ, para rabu, ghun marè ka tanangnga. Èjhâi'i ma' sakè', selesai. Akhirnya ècapo' Covid-19, diisolasi beliau. Sarang pon, ta' sèdhâ, para rabu. Dhi-budhina pas kalowar, sehat beliau. Sèdhâ, Pak. Posang. Mangkana, mangkana, jhâ' mon abdhina, penyakit itu ndak usah dipikir. Sebab ghânèka hanya salah satu sebab kematian. Kadhâng sè songkan ètoghuwi, sè noghuwi sobung omor. Sè songkan jhân sehat. Dhinèng mararabu sè noghuwi sobung omor. Sè songkan sehat. Tarèng lik-tabâlik nyaman. Dhâddhi, ka'dinto. Pon, kita lanjut. Kèto taat kepada Allah. Dhâddhi, dinah matora, karena dhung-kadhung èyonjhâng, matora dâ' ka tuan rumah, rèkan orèng seppo duwâ'na begitu. Mènabi bâdâ rèng seppo duwâ' ka'dinto hadir è tempat mangkèn, bâ mèrengngaghi, kaulâ cè' bhungana. Karena bânnya' dhâng-kadhâng rajina ngandung, ngonjhâng kèyaè. Kèyaèna èpamaos surat Kahfi, surat Yusuf. Sanggu ta' lanjhâng, jhung lanjhâng. Surat Maryam, sè mangandung kok roko'an. Kèyaè katempowan. Dhâddhi ka'dinto rèng seppona hadir mangkèn sambi mèrengngaghi, bagus, setor sakalangkong. Masa' wah mator ka sè hadir, ka'dinto sè hadir padâ èyonjhâng, nyaman nèko. Ya, nèka mator ka sè ngonjhâng. Bân ka'dinto onjhângan ka'dinto luar biasa, bro. Perkosaan mangkèn. Nèka sè merkosa. Kè Ali Rifki, onèng ajunan. Abdhi nèka buru dâteng sobbhu, kè buru. Sobbhu ka'dinto dâteng. Dâri ka'dimma? Dâri Kendit, Situbondo, wah malem ka Paiton, apidato. Sobbhu. Dan ghulâ jhâ' ta' èyessè'è ghu-lagghuna. Ngantok, waya, polana langsunga marèna ka Talango. Marè Talango, wah langsung ka Sampang. Wah, Kè Ali Rifki, rabu. Kodhu bisa. Waduh. Èngghi mangkana tuan rumah mon ta' ngèdingngaghi mènta kopes nèka ghulâ la tok-ngantok nèka. Ghulâ nèka ollèna maksa'aghi nèka. Dhâddhi makè bâk nyam-ngaranyam ta' langkong, kèng ngantok nèka. Nomor dua, dinah matora. Orèng seppo ka'dinto mènabi pottrana terro dhâddhi orèng bhâghus. Ka'dinto kodhu andi' niyatan nèng dâlem atè, harapan besar dâ' remma na' potona sè dhâddhi orèng bhâghus. Rassa kodhu tamen dâlem atè. Rassa kodhu tamen. Bâdâ pottrana Habib Umar rabu mangkèn. Bâri' bâdâ è Banyuanyar Dâlem Tèmor. Bâdâ duwâ', asmana Habib Salim sareng Habib Hamid bin Umar, Habib Salim bin Umar. Bâdâ alè'na ka'dinto, Habib Hamid ka'dinto. Cerdas, khusyuk orèng, allamah. Bâri' ka'dinto memberikan muhadarah, ilqaul muhadarah. Ka'dinto para rabu nèng è dares pagi nèng è Sorbhâjâ. È Sorbhâjâ. Ka'dinto jhâ' pon Habib Hamid adhâbu, "Kalau kita membaca doa atau membaca aurat, wirid, dzikir, dan itu dzikir itu kemudian kita baca dan hasilnya jelas, itu sè, maaf, ghânèka sè mandhi jhâ' pon bânnè sè maca. Pasèra sè andi' du'a." Dhâddhi mènabi terro mandhiyâ orèng ca'-bâca'an ka'dinto, ompama maosa shalawat, shalawat Ibrahimi, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, di luar sholat umpama. Karena yang khilaf itu di luar sholat. Kalau dalam sholat, bânnya' sè ta' kasokan ngangghuy Sayyidina, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, terserah. Khilafiyah ghulâ ta' ro-noro. Ajunan maca, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim." Bacaan itu. Maka kodhu bâdâ rassa nèng dâlem atè bahwa bacaan ini yang mengajarkan adalah Nabi Muhammad. Pernah keluar dari mulut suci Nabi Muhammad. Diturunkan kepada sahabat-sahabat yang lisan-lisannya adalah lisan-lisan mulia semua. Terus turun kepada ulama, turun ke ulama, turun ke ulama. Ayo syukuri, mulut kita ternyata diberi kesempatan oleh Allah untuk membaca sholawat itu. Ka'dinto jhâ'èpon mandhina dahsyatta luar biasa. Dibandingkan pèra' ghun maca malolo. Sehingga ada tiga komponen dalam agama kita itu, ada iman, ada Islam, ada ihsan. Tertinggi itu rukunnya adalah ihsan. Apa ihsan itu? Jhâ' ghun rassa. Menyembahlah kau kepada Allah seakan-akan. Kan rassa berarti. Seakan-akan kau bisa melihat Allah. Jika tidak bisa melihat, yakini Allah melihatmu. Rassa. Lho, ka'dinto sè èkoca' khusyuk, para rabu. Ka'dinto sè èkoca' khusyuk, rassa. Bukan berarti kita lepas dari lingkungan, ada di sekitar kita, bâdâ angin, ta' èghâressa. Apa itu khusyuk? Tèngghi ghâllu. Nalèkana abâ' asholat, arassa abâ' jhâ' asholat. Ngadhep dâ' ajunanèpon Allah. Itu namanya khusyuk. Hudurul qalb wa sukunul jawarih. Hati kita itu hadir dan tubuh kita itu diam. Itu namanya khusyuk. Dhâddhi nalèkana ajunan maos, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim." Pas ajunan adhâbu, "Ini pernah keluar dari lisan suci Nabi Muhammad." Ketika sudah keluar dari lisan suci Nabi Muhammad, ini bukan karangan Nabi Muhammad. Tapi betul-betul ini dari Allah, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Arè terros ka ulama, terros ka ulama. Pas satèya ghâgghâr ka engko', ya' tang colo' sè malolo alako dhusa, èberri' kasempadhân maca rèya. Itu lebih dahsyat daripada hanya kita membaca. Dhâddhi sè mandhi pasèra ka'dinto, mon pas mandhi. Sè mandhi berarti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samangkèn ajunan aghâdhuwân pottra. È dhâlem atè ajunan mèkkèr, "Ini ghun engko' sè usaha. Nètèppaghi sperma ka tang binè. Èpatatemmo bân indung tellor tang binè. Ètètèp nèng rahim, dhâddhi zigot. Ètètèp nèng rahim. Tapi itu bukan kehendak saya, tapi adalah kehendak Allah. Dengan memperbanyak seperti ini, Nabi Muhammad akan bangga. Dhâddhi engko' satèya masakola, kèng terro mabhunga'a Nabi Muhammad. Engko' mamondhuk, kèng terro mabhunga'a Nabi Muhammad. Sopajâ dhâggi' tang ana' menjadi umat Nabi Muhammad yang berkualitas, sehingga mabhunga ka Nabi Muhammad. Dengan cara seperti itu, insyaallah na' poto kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng saè. Katèmbhâng para rabu, kalowar polè. Temmo la ngandung polè. Kalowar polè la ngandung polè. Kalowar polè la ngandung polè. Sanè tanya'aghi, "Mon andi' bârâmpa?" "Tao bârâmpa tang ana'. Akatona empa' apa lèma'?" Mon ghun ta' apal ka tangghâl lahèr, biyasa. Ta' apal arè lahèr, biyasa. Kèng ghun sè ta' èjhebbhi sakabbhiyânna, ghânèka ta' biyasa. Ta' biyasa. Lebbi èjhep ka bu'-obu'na katèmbhâng ka na' potona. Ghânèka nyamana ta' biyasa. Lebbi èjhep ka kalakowanna katèmbhâng ka na' potona. Kènto ta' biyasa. Bagaimana perhatian ulama dhimèn ka'dinto para rabu terhadap anak-anaknya? Bagaimana Nabi Muhammad perhatiannya kepada cucu-cucu beliau? Mengapa cucu, Kiai? Ya, karena memang putra-putra beliau bawa wafat. Ghun karè sèttong, Fatimah Az-Zahra. Sè laèn wafat. Pas bâdâ kompoy duwâ' kacinta'anna Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Bagaimana perlakuan Nabi? Èsèyom. Pernah satu ketika Fatimah Az-Zahra kènto du-ngaddhu ka Nabi Muhammad. "Abdhina saarè samalem ampon lapar kènto ta' ngakan." "Iyâ, Na', dâ' na'." Èbukka' rasobbhâ Nabi Muhammad. Di sela-sela sarong ka'dinto, wah, bâdâ anu, bâdâ bâtona. "Arèya apa, Bhing?" "Bâto." "Bâ'na tao apa maksodda?" "Bhunten. Mon bâ'na saarè samalem ta' ngakan, engko' la tello arè tello malem ta' ngakan." Sayyidatina Fatimah Az-Zahra pas adhâbu, "Èngghi ajunan kowat, abdhina kowat, kompoy ajunan jhughân la ta' adhâ'âr saarè samalem." Nalèkana madhâbu kompoy, alonca' nyarè lako, wah. Kènto mon ka kompoy. Nyarè lako, wah. Nyo'on kalakowan, ka'dinto ngèrèk tèmbhâna aèng, bilâ la ollè satèmbhâ, anyo'on tello' kormana. Satèmbhâ tello' kormana. Satèmbhâ tello' kormana. Ghubâr Ghustè Kanjeng Nabi ka dâlem langsung èemban, langsung èrèbâ, dipangku sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Èmamane, èdulang ghântong sèttong. Sambil Nabi Muhammad merasa tidak tega. Anak sekecil ini sudah menanggung kami itu lapar. Kalau Nabi Muhammad lapar, kalau Nabi Muhammad ka'dinto miskin, wajar. Karena apa? Karena beliau sè pèkkèr umat, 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 umat. Nabi Muhammad ka'dinto soghi, sè tèro malarat. Karena laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Itu Nabi Muhammad. Jhâ' sakèng soghi. Tapi umatnya soghi, ya torè ajunan. Ndak ada masalah. Apa nama? Kèng terro abiaya'anna pendidikan-pendidikan. Luar biasa bi' Nabi saka'dinto. Ya mon soghi pèra' ghun. Ponompo' menono. Pas, maaf, maaf, pas dhâbuna ka'dinto pas tègghiyân bân orèng laèn, dhigghâl makè ta' soghi torè palèman bhâi. Mon dhâng-kadhâng orèng ka'dinto kan tidak tahu tempat kan. Makè orèng ta' andi' sè bâdâ è adâ'na, wah, bânta pèssè mon. Bâ'na tao tang mobil, paju sa M satengnga. Ghuru sè ngèdingngaghi seksek. Enjâ' sè ollèya sajuta bâk bârâ, ma' dâlla èbântaè samiliar satengnga. Seksek. Mangkana ngastètè ca'èpon Sayyidina Ali, tiga orang ini hati-hati. Pasti kena virus sombong. Sedikit sekali yang tidak kena virus sombong. Tiga orang ini. Siapa? Satu, maaf, orang yang dekat sama pejabat. Hati-hati, kan. Semma' ka bupati, ampo dhâddhi bupati, bupatian bân bupatina. Pas cam-ngancam ka mat-camat, padahal bânnè bupatina. Jhâ' nya'-bânnya' bânta, mon terro ta' èlempara ka ghili. Nèka kèra. Padahal bânnè bupatina. Padahal bânnè bupati. Saporana bâdâ'ân po-ampongan nèka. Nèka bânnè hoak, no, Pak. Sayyidina Ali sè adhâbu. Nomor dua, pejabat. Pejabat dihati-hati. Sè lambâ' ghi' ta' dhâddhi pejabat biasa-biasa, low profile, nalèkana dhâddhi pejabat pas sombong. Sè nomer tello', nèka sè bânnya'an. Soghi mendadak. Asal ta' patè soghi, wah, soghi. Lah nèka sè ampo du'-leddhu' kapo mon abâta. Èngghi, tanana paju kettol sè nèka karo. Tana paju kettol, tana paju ka Pertamina. Enga' kamma karo. Jhâ' sadhisa, wah, mon mellè mobil, pa'-empa'. Èngghi kamma karo, kan bâdâ maso' YouTube karo. Èngghi, pa'-empa'. Mangkèn lakèn mèskèn, jhâ'. Mèskèn polè pon, jhâ'. Ijâ rèng, wah, kor-kor la bâdâ apa, pas takerjhât, pas mellè mobil. Mobil sèngko' kennèng dhâ'âr èngghi. Jhâ' sakèng bukka' ka usaha kan ghâghâ. Lah ghânèka mon soghi mendadak. Dhâddhi, sè saè step by step, setahap demi setahap. Jhâ' pas langsung duar soghi. Apa, pelengngen nèng possa. Napa sè ta' possa ngodhi' è dhunnya? Kan èkoca', "Yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillah." Orèng matè ka'dinto mènabi sè sèpa, istirahat dari kecapean di dunia, kepenatan hidup di dunia, dan sesuatu yang menyakitkan di dunia untuk menuju kepada rahmat Allah. Dhâddhi orèng odi' nèng dhunnya nèka lesso. Ada onjhângan, lesso. Bâdâ onjhângan, lesso. Èngghi padâ lesso. Andi' obâng, lesso. Ta' andi', lessowan polè. Ajunan andi' obâng coba mangkèn sampè' 50 M. Ta' la possa. È bâdâ emmal. Apola ghâbây usaha rèya, boy. Ghâbây usaha. Oh, possa. Jhâ' andi' obâng, possa. Ta' andi', lesso. Sè ta' lesso pasèra? Dua orèng sè ta' lesso. Sèra? Orèng sè andi' dua sifat, ar-ridha wal yaqin. Ènto dhâbuna sahabat Abdullah bin Mas'ud, orèng rèya mon terro nyamana kodhu andi' dua sifat, ar-ridha wal yaqin. Narèma ka paparèng Allah, bân yakin jhâ' bhâkal bâdâ pètolong Allah. Nyaman, mon. Nyaman, la nang-tennang, endi jhâ' ghun la jârèya bâdâ. Akadhi Nabbhi Isa, jhâ' rèng Roma ta' andi'. Pas malolo usul, sakalangkong, "Ya Allah, ajunanna palèng compo' sè palèng lèbâr ka abdhina." Allah ajâwâb, "È dimma romana bâ'na, Isa, jhâ' rèng bâ'na ta' andi' roma." Ka'dinto. Dimma? Ka'dinto. Langèna ajunan ka'dinto. Ka'dinto ghentèngnga romana abdhina. Dhâddhi sè bâdâ è bhumè ka'dinto romana abdhina sadhâjâ. Kasor sè palèng lèbâr nèna abdhina ka'dinto. È dimma? È kamma saos sè ngèdhâ. Nèka sè andi' nga' panèka ghun santrè. Santrè ka'dinto sadhâjâna dhâddhi kasor. Èlèncak, ngèdhâ. Èdhâk-ondhâk, ngèdhâ. Abdhina ghu-lagghu, mon ajâgâ'âna na'-kana'. Lem jeddhing ngèdhâ. Dhâddhi la èangghep spring bed kabbhi bi' na'-kana'. Buh, odi' napa sè palèng nyaman? Kan ghânèka ora, Bu. Mèlè lengngèna terro ngèdhâ ngerrok, wah. Abdhina andi' epar, luwai, luwai. Doktor Toha nyama, dosen. Alumnina kènè dhâddhi mèca'è. Bèca'an, alumni pondhuk kènè. Beliau ngajhâr ka kampus, ngataowè alumnina ngèdhâ nèng èampèr orèng, èampèr nganèka. Ngara la lesso ngara toron mangèdhâ. Paè pasanèka bân alè' kènè. Bâh, mangèdhâ kanto sampèyan. Adhu, ma' ajunan, Kèyaè. Cabis. Èngghi, Kèyaè. Mangèdhâ. Lha, ka'dinto bhidhâna abdhina sareng ajunan, Kèyaè. Èko apa? Apa, bârâmma, Cong? Kènto abdhina kor la andi' duwâ' panompang, la ta' kèra èghighiri bân binè. La bâdâ sè èkabelliyâ bherrâs marèna. Mon ajunan posang, Kèyaè. Kèyaèna sèngko'. Bhunten èsto kèto ta' co-ngoco dân ghulâ. Toha, nyaman. Toha. Ka'dinto bârâ. Ternyata, la nang-tennang. Mon sè ta' andi' sakalè kor pas narèma ka paparèng Allah. Buh, sogina orèng. Sè koca' ghinan nafsi, kor ka'dinto, Pak. Dhâddhi, walakinnal ghina, ghinan nafsi. Harta itu bukan menjadi tolak ukur jadi kaya, tapi kaya itu adalah kaya hati. Nah, ka'dinto. Pon, terakhir, matora ka rèng seppo duwâ'na. Harapan ampon bâdâ. Soro ta'at ampon saè. Sè nomer tello', ta' langkong. Kènto ampon rumusan molaè lambâ', kènto ta' nèng obâ. Palambâ' dhâddhi orèng, mon terro na' poton, terro dhâddhi rèng saè. Oladhi ajunan, orèng sè bâ'-lambâ', poton pagghun èsaè. Iyâ, mènabi cerrit. Ta' bisa, bhunten. Ta' bisa. Dhâddhi, obu. Syekhona Kholil ka'dinto jhâ' pon keturunannya. Syekhona Kholil kènto bân asar. Kènto bâdâ, ponapa èngghi? Bâdâ rute tertentu nètènè dokar. Di rute-rute tertentu ka'dinto, sampè' samangkèn kènto èterrossaghi sareng cicitnya. Pasèra? Kiai Haji Zubair Muntasor, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Khalil. Pottrana Kiai Muntasor. Ka'dinto cicit dari Syekhona Kholil, dari jihat ibu. Ibu beliau ka'dinto pottrana Kiai Imron. Kiai Imron, pottrana Syekhona Kholil. Ah, sakalè to, carètana. Itu èterrossaghi mangkèn. Kèng pakè mobil beliau, kèng. Pakè mobil. Lah, ka'dinto beliau adu'um manobâng, ya. Sami sareng Ki Zubair kènto adu'um manobâng. Kor ètemmo bân orèng adu'umin. Mala Ki Zubair kènto samangkèn para rabu, dhâng-kadhâng entaran ka pasar mano', tebbhâs, Pak, mano' sadhâjâ, Pak. Ètebbhâs mano' sadhâjâ. Wuh, senneng jâ ètebbhâs, nèng. Bukka', wah, mano'na. Wah, yo, wah, yo, yo, Juk. Ayo, keluar, keluar. Ngabbher kabbhi. Alhamdulillah, wa' la bebas, èko. Wa' la bebas, èko. Itu Ki Zubair. Syekhona Kholil begitu, kata. Dhâddhi lambâ'na ka'dinto luar biasa. Jadi, mènabi lambâ' ka'dinto para rabu, to-poton dhâddhi rèng saè. Ajunan mènabi ka Probolinggo, Ki Zawawi Imron segghut nyonjhâng ka'dissa'. Abdhina molaè ghi' dhâddhi, cuma beliau sudah mengisi dengan MH Ainun Najib, ponapa dhimèn. Ada pondok pesantren besar, asmana Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Ka'dissa' para rabu, perintis asmaèpon Ki Zaini Mun'im. Ki Zaini Mun'im ka'dinto ghâdhuwân aba asmana Abdul Mun'im. Kènto katoronan dâri Bhuju' Mudrikah. Ka'dimma, èngghi ka'dinto sè anu bân Bhuju' Ruham. Bhuju' Ruham. È anuna, Ki Bhuju' Ruham kènto andi' pottra Raden Ki Haji Syamsul Arifin Sokaraja ka'dissa'. Pon. Bengkoning, Bengkoning, Bengkoning. Astana ka'dissa' bâdâ nèng è Talang. Talang, pas bâdâ masjid, bârâ' jhâlân, semma' berdempetan sareng pom bensin. Ka'dissa' astana Bhuju' Ruham. Pasèra Bhuju' Ruham? Abana Ki Syamsul Arifin. Syamsul Arifin ghâdhuwân pottra Ki As'ad Syamsul Arifin. Sèrèngnga. Pon. Singkat cerita, Ki Abdul Mun'im ka'dinto dhâghâng, dhâghâng bhâko, sukses. Bâdâ è Malang. Ka'dinto jhâ' pon lambâ' ka para masyayikh. Ka Banyuanyar, ka Taboto, lambâ' jhâ' mon. Iyâ, pandi' pottra Ki Zaini. Dhi-budhina Ki Zaini ka'dinto pas èkamanto. Èkamanto majelis keluarga Banyuanyar. Èkamanto. Èkamanto pasèra? Èkamanto Ki Zayyadi. Sèra Ki Zayyadi? Mantona Ki Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Ki Zayyadi andi' pottra Ki Ahmad Mahfud. Ki Ahmad Mahfud andi' pottra Ki Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud. Tabâta ka'dissa'. Lah, Ki Ahmad Mahfud ka'dinto satarètan sareng ummina, rajina Ki Zaini Mun'im. Ka'dinto Nyi Nafi'ah, Nafi'ah Zayyadi nyamana. Lah, Ki Zaini Mun'im ka'dinto tokoh, di NU tokoh. Beliau ka'dinto pejuang. Karowa pesantren, la èbuwân mangkèn lo cè' rajâna, berapa hektar ka'dissa'. Anapa? Abana lambâ' berarti. Mangkana Madhurâ pas bâdâ acara kadhi panèka. Cocok. Mon tadâ' acara nga' panèka, bilâ sè asadhâka? Bukan nèka. Sè ghu ta' rajâ biayana. Apa biar rajâ biaya. Dhâddhi nèng è tradisi-tradisi kita itu memang begitu, dipaksa untuk bisa lambâ'. Mangkana è Madhurâ ka'dinto bânnya' istilah koloman-koloman, jam iyâ, jam iyâ. Sampè' mènabi è compo' nèng Pamekasan, dâlla ta' mangghi malem. Malem Sennènan bâdâ, malem Salasaan bâdâ, malem Rebbhuwân bâdâ. Ghânèka bâdâ bul-tembul ghânèka. Bâdâ snacknya kan. Bânnè ghun snack manono, apa? Nyatè kadhâng. Ko' dhâggi' nangghâ'â kolom malem Jum'atan ko'. Nyambelli embi' kadhâng. Nyambelli ajâm. Èdhâ'ârraghin. Nèka molaè lambâ'. Lah, ka'dinto maksodda. Hebatnya ulama-ulama kita itu begitu. Sami sareng sè buarè para rabu. Sè buarè ka'dinto jhâ' pon dhân ghulâ. Orèng ikhlas asadhâka, dhâri ikhlas sadhâjâ pas ngangghuy tolèsan, sè jhâ' pon dhân ghulâ tolèsanna cè' bângalla. Tidak menerima sumbangan apapun. Kecuali doa. Ongghu, kèng ongghuwân, kan. Dhâri ikhlas sè buarè, sèra bhâi sè hadir èparèngè berkat, Pa'. Makè ta' maca tahlil. Apa jhâ' bâdâ sè toju' jhâ' ta' maca sakalè. Ngantok ompama sarèn, Pa'. Sè èberri' berkat nèka. Dhâri ikhlas. Berarti sè hadir ghuru bânnè èkabhuto tahlil, èkabhuto kompak. Mon ta' èkabhuto kompak, para rabu ghuru èkabhuto tahlil, èteliti sareng tuan rumana, sè ta' kabbhi jhâ' berri'. Bhunten, kan? Kompak. Lho, nèka sedekah luar biasa, para rabu. Mangkana, kadhi mangkèn ka'dinto bâdâ walimatul aqiqah, pas asadhâka. Samoghâ dhâddhi sabâb pottra sè èkalahèrraghi ka'dinto dhâddhi na' poto sè saè. Demikian yang bisa saya sampaikan. Polana abdhina ghi' katalangowa, jhâ' sèyang ampon. Korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tughni wa tarfa'u biha darajatina wa taqdi biha wa tukthir biha amwalana wa ta'udu barakatuha alaina wa ala waladina wa ala alihi wa sahbihi. Wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhli. Wa taqabbalna minas sabirin. Allahumma ij'alna minasy syakirin. Allahumma waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana. Allahumma ij'alna sabura waj'alna syakura waj'alna Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.